Tidak bawa itu mobil. Nundap, oh, lu pemadam le. Kenapa pernah habis nih? Pak, minta tolong.